Prome dia di trabou termina pa e delegacion diplomatico aki na Washington DC. Zulema Dabian Erasmus ta minister plenipotenciario di Aruba aki na Washington. E ta conta con e prome dia di trabou aki a bay. Caminda cu reunion a cuminsa for di trempan mainta, prome cu ocho ora mainta caba e nan aki ta riba pia y awor ke culmina cu e prome dia di trabou. Si, e tabata un dia hopi druk. E ta un programa hopi yen pa minister di Finanzas y su delegacion. E, ya, bo mester imaginá na e IMF Spring Meetings tur e ministernan di finansas di mundu ta bin, tur e direkteurnan di sentrale bank ta bin, e NGO's ta bin, private sector ta bin. Anto kiko nan ta papia di dje? Di e Global Economic Outlook, dus kon eigenlijk e e e e kresimento ekonómiko lo ta e aña benidero na binti binti seis, vooral e akshonnan ku Trump ta tumando. Anto e direktornan di Sentrale Bank ta nan ta papia over di e e desaroyonan finansiero. Anto kada uno, e minister i e direktor di Sentrale Bank ta haya sufisiente informashon pa ora e bai bèk e sa kon pa adaptá su maneho òf nò. Dus esei ta loke ku nos a hasi riba e promé dia. Bo mester, ya, Minister di Finanzas, Minister Geoffrey Wever, ta su promé biaha ku e ta atendé e Spring Meetingsnan di IMF. Dus loke ku nos a hasi den e programa di e siman kinan kuminsando awe ta pa unu e konosé e Executive Directorsnan di e kiesgroepennan den kual Hulanda ta kai, esun di IMF i esun di Wereldbank. Pasobra aunke ku Aruba no ta miembro, nos no tin un zetel den IMF ni den Wereldbank, pero nos ta wòrdu afektá indirektamente dor di loke ku Hulanda ta hasi. Anto p'esei tabata hopi importante pa Minister di Finansas tambe sera konosí ku e Executive Directors, konta di su vishon ekonómiko di e status finansiero di Aruba i kiko e ta planeá pa e e lunanan ku ta bin. Dus esei ta un di e kontaktonan. E di dos kontakto tambe ta kontakto direkto ku ekspertonan di World Bank i di IMF. Aruba ta hasi hopi uso di technical assistance. Kora bo imaginá World Bank ku IMF tin hopi ekspertisio i tambe ekspertisio riba retonan ku ta afektá nos pais. Mester pensa por ehèmpel e finansa, finansiamentu ku nos kier hasi ariba proyektonan Foral pasobra cambio climatico ta afectando Aruba, pero tambe nos a nos delegacion ta tini Directie Financiën, tini Directie Economische Zaken, pero tambe Departamento di Impuesto ta cay bou di Ministerio di Minister Geoffrey Wever. Y tur esakinan e directienan aki tambe ta haciendo uso di capacitacion pa mehora nan proceso. Anto hopi biaha pa nos no mester bay via di e kiesgroep cu Hulanda ta aden, E ta e contacto directo tambe ta importante. Dus esaki tambe ta ta parti di e programa, y awe ta e prome dia, nos falta tres dia mas, pero esaki ta ta e parti di e programa di Minister Geoffrey Wever pa e y su delegadonan, dus e directeur di Economische Zaken, representantenan di Rijksfinanciën, Tini contacto directo cu World Bank y IMF. Importante pa probecha e presencia di esnan presente kinan durante siman aki ora. Si, sigur. Anto bo mester imagina cu tini otro delegacionnan cu ta cu t'ey. Tini dele Si, tini delegacion Hulandes cu ta yegando entre ayera cu awe, cu mañan minister ta bay topa. Nos tini delegacion di Corsou tambe, dos minister di Finanzas, minister Silvania tambe t'ey. Y asina. Bo tin e chèns pa topa diferente di di bo peersnan, di di ekspertonan pa asina por duna bo komo p'esei e ta importante pa Aruba partisipá na konferensianan asina pasobra aki bo ta bo ta haya ekspertisio bo ta tèp aden tin asina hopi informashon ku despues bo por bai bèk bo ta digest anto bo ta mira oke kiko ta applicable pa Aruba i kiko no. Tin hasta grupo di mentenan ku ta interesá di men tambe pa papia ku Aruba, por ehèmpel. Sí, sí, sí. Un otro grupo ku tambe minister lo papia kuné den e siman aki ta gruponan di banko, di rating agencies. Klaro, mirando e investment grade ku Aruba tin, bankonan ta hopi interesá pa papia ku ku Aruba, ku representantenan di Aruba, ke bini nan ta tin versukennan di banko. Pero rating agencies tambe nan kier sa, oke. Nan ke konosé minister di Finansias nobo, ke kiko awor ta den pipeline, kon bo ta bai sigui i asina ora e verzoeknan ta drenta pa diferente afspraken. Ta minister plenipotensiario di Aruba aki na Washington DC, señora Zulema Debian Erasmus, kende a konta kon e promé dia di trabou a bai. Hopi reunion un tras di otro, pero asina e siman lo sigui durante Spring Meeting di IMF aki na e kapital di Merka, Washington DC. Mi nomber ta Brian Coleman pa 24ora.com. Nos ta e promé den notisia.